The last person I dated before Femi, I know how he used to act. He was some sort of a pompous person, but I didn't see it because I was in love. So he would. Yes, so Veekee James and her husband, they are currently on vacation. Yes, so my correct, correct people dem, they are touring the world. Yes, so dem bin first dey for Doha, for Qatar. Dem come move now to Paris, baby. Paris, baby. Dem call it the city of love, abi? All right. My correct, correct people dem, no be small thing o. Veekee James and her husband, they are living the life. Living your life. Hey, hey, hey. My correct, correct people dem, I'm super, super, super excited, you know, for Veekee James, because countless times she don come out, come tell us her story. If you know Veekee James, if you dey watch her closely, you go know say na person wey dey like to dey share her story without holding back. I remember one interview wey she go one certain time, she come dey talk the kind shege wey she don see for relationship. Say tey she and man dem go gather money rent house, man go go bring im girlfriend come, even come dey ask make she give am pajamas, make she wear sleep. And then for night, e go say e wan keep the girl company. E go leave her in the desert without no water. My correct, correct people dem, no be small thing o. Veekee James don see shege pro max for relationship. Ah ah, and she's so patient. And she can love for Africa. Because if you cannot love for Africa, how you wan even take that kind nonsense? Ah, she was blinded. Omo, love is wicked o. Love will blind you to that extent. It is well. All right, make we listen to the interview. We are going somewhere. Because you're in love, you're forming, oh, she's his ex, and they're still friends, you know, he's hurt her so much, so he doesn't want to just pursue her or just end their friendship. So I'm the understanding girlfriend. Then the ex now came. I don't know ex will spend the night. Before I know, ex was spending the night. I was not even around. Then I came back. See me entering kitchen to go and see what is happening. It's me that ex is saying, "Please, wait, what do you want? Hello." On top of pot of soup that I cooked. Ex is now showing me spoon for ex. I say, "Don't worry, don't worry, I'll pick it up." I'm like, "Ah, pot and spoon that I bought. House that I follow Bobo to rent. Ah, say they did not inform you about me ni?" If you see me there, I'm like, "Oh, okay, thank you." I enter room, go dey think my life. Think your life. Before I know, evening don reach, ex no dey go. My boyfriend enter inside the room. That, "Please, where is that his pajamas I used to wear?" I'm like, "Eh, what happened?" That, "Please, that he wants to give it, that she needs it." I'm like, "Ah, Veekee, you are not, did you did not fight? Did you do in my eye like this ni?" Did you not beat the girl up? Have you seen where? Do you know what love is? Ah, love, I'm not doing. They carry the pajamas I gave to this girl. Something I used to wear. I was just there looking like this. Wow. I assisted girls. Guess what? In the night, they did not come and sleep with me on the bed o. They said they want to keep her company. Veekee, it's I was there. It's well. They kept her company till morning. Thank God she has finally found love. Abeg, no allow any man see you finish like that again. Apart from man sef, no even allow anybody see you finish like that again. She's a lover girl. You can tell. Wow, wow, wow. Na wow. Well, Burna Boy say e don cast, na everybody go chop breakfast. If breakfast reach Burna Boy table, him come say, "Chai, omo, this life, everybody must chop breakfast." So Veekee James chop her own breakfast. Many of us too, we don chop our own before we come finally meet the one. So thank God she has met the one, my correct, correct people dem, and she's happy. Let her be happy in peace, without any brouhaha, without any trouble. So she don come out all right, my correct, correct people dem, come tell us say, oh, say, "See wetin make me fall head over heels with this man. See wetin make this man scatter my dada beyond repair." The man too come say, "See wetin make this woman scatter my dada beyond repair." All right, make una me so watch. Happy because I imagine our children watch him do that over the years when they are born, and that just gives me peace because I know that they're going to be children that will be trained by a good man. But you said one thing, abi? Oh, we had a conversation when we were still talking, when we were in the talking stage. So on phone and before going to bed, like before we ended the call, she said, What did I say? You people know now, daughter of Zion. Baby, you forgot it. What did I say? You asked us to pray. I'm not going to say I'm not that of a Spiritual. Spiritual person, but I believe in God 100. So I needed someone to fire it up. And me just hearing that, "Baby, let's pray." All my relationship in the past, I'm not even joking. I don't. He's kind, and he wasn't just kind to me. I realized that he's actually kind to everyone. That was just it. Femi would walk into my office. He'll meet my staff. He'll greet them like his G's. He'll walk into my factory. He'll see my bidders and my tailors. He'll greet them like their friends. And I've dated, last person I dated before Femi, I know how he used to act. He was some sort of a pompous person, but I didn't see it because I was in love. So he would see my workers and act like, you know, when you walk into a place and you meet people, but you expect that they will greet you first because they are my staff. He's kind to everyone. Till date, he's still that person. He did not change when we got married. He did not change when we became husband and wife. Even when they walk into him, "Ah, my guy, how far?" He will shake hands with them. And I've never said this to him before, but I've noticed it over time. And every time he does that, I'm always like, "God, I thank you for the person that you've brought my way." And that just makes me so happy, because I imagine our children watch him do that over the years when they are born. And that just Just by listening to what Veekee James said, you go know say she be kind person. Yes, kind person dey always treat people around am well, and also e go want see people treat other people well. When you be person wey dey like to treat people well, you feel so irritated when you see somebody treating people anyhow. The thing go dey irritate you. My correct correct people dem, no be small thing o. I thank God say two of them dey go the same direction, because nothing sure pass for marriage like make two people dey go the same direction. No be say one go say, "I dey go Ngalaba," the other one say, "I dey go Maiduguri." Ah, wahala don burst o. Wahala don burst. Na where driver wan face now? Na Ngalaba, abi na Maiduguri? Na there na im wahala go first wear the first cover shoe. My correct correct people dem, but yeah, listening to Veekee James and the husband, you go know say yes o, two two of them, dem dey go the same place. That is why everything just dey go sururu werere. All right, so my correct correct people dem, that was a powerful interview there. Make we see wetin country people talk. First person say, "I know Femi at Miss Waneka place. He is a very kind and humble guy. And Veekee is not hyping him at all." Then the second say, "Your ex is a good person. Na you get problem." The next person say, "We will be here after 2 years." Eh, yeah, you will be here after 2 years and you will not see any negative thing. Holy Ghost fire you. The second person say, "Your ex being reserved doesn't mean might not be his pompous. Get that right." Then the next say, "That's awkward moment when someone is talking about you and you didn't know how to act." Then the next person say, "People really underestimate the word kindness. It is also the reason I married my husband. Honestly, that's the basics you need in a man, because you need someone that even if the worst happen, the person will still treat you like a human being. Being with a kind person is so invaluable." First person say, "Yoruba men," come put love emoji, come say, "So lovely. Can't go wrong with a Yoruba man." Then the second say, "Let's give credit to him mom. She raised him well. Mama, we greet stroke honor you. You deserve all the love and respect, ma." Next person say, "Money is never a determinant for how well your marriage thrives. It is one of the factors that aid it, but there are other factors that are more important. For everyone that criticizes her and her choice, na still una go drag am when she end up being single. Her life, her choice." First person say, "Omo, e don do o," come laugh. Second say, "Moral of this story, always involve God in your relationship and be prayerful. Let God do the rest." Then the third say, "Exactly why I married my husband too. No one is perfect, but a kind, God-fearing partner is a must." Yes, so a kind, God-fearing partner is a must. Very, very important. There's nothing like the fear of God. The fear of God will make you not to do a lot of things. Even if the whole world dey do am, you will just tell yourself, say, "No, I cannot do this." Personally, make I tell una why I no dey like to fabricate stories put for this channel. I feel like if I start fabricating stories and putting here, any penny wey I dey make will now become scam. Like, I don scam. It's a scam money. The money is no longer pure. The money is no longer clean. Before, like, my conscience cannot even allow me. Many things, apart from even that one, my own personal choices, my life, and many things I do, I don't like doing it because I feel like if I do this thing, it's not right. If I do the other one, it's not good. If I treat this person like this, it's not right. If I treat the other person like this, it's not good. And I know, make I tell una one thing again, I know for a fact say anything wey you do to person, if you do good, you go receive good. If you do bad, you go receive bad. That one, I know that one like I know my name. Forget say you go see some people dey do bad. They say, "Why this wicked person? Why this one never happen?" No worry now. No worry. There's time for everything. There's time for, those are natural laws. E just be like say you go put cassava, go think say you go go harvest yam. Na lie o, na that cassava wey you put, na you go still harvest. Na just how the level be. These are natural laws. E just be like rainy season, e just be like dry season. Na so the life be. Na so the life be. So some people, they just feel like say, "Oh, this, oh, that, oh, that. What of me that have been a good person? Nothing good is coming to me." Are you working hard enough? Are you working smart enough? Because this world wey we dey so now, it's about smart work. No longer too much hard work, but smart work. So my correct correct people, there are a lot of things. Sometimes I feel like maybe I should open a motivational channel, where I talk about life, where I talk about a lot of things. I just feel that way because most times, even when I dey do news, I try to chip in one or two things. But sometimes I don't want to derail. I no wan just comot leave the main matter, you know, go enter other things and all of that. But I think I should consider, you know, using the other my channel, Life of Teresa, to be talking about some of all these things about life. Because you see this world wey we dey so now, there's a lot of misconception. People are being misled. So many things here and there. I think I should be talking about, you know, one or two things on that channel, since I no dey post anything for now. Wetin una think? Abeg, make una advise me for the comment section. Even if I dey drop, you know, three videos there in a week, I think it's something, right? Make una let me know for comment section, abeg. Make una ginger me if una feel say it's something that is worth talking about. All right, so my correct correct people dem, na just how the life be be that o. If you just look this life, just look how the life be and you understand the life, you go know say, omo, this life just dey simple. Just live am the way wey e be. No over go do pass yourself, and no over go say you wan cheat people or you wan wicked people because of say you wan climb up. Na that time na you just dey spoil your life by yourself. So I'm happy, you know, that Veekee James husband na person wey e don see the life, come say, "Ah, nothing really dey this life. I'm not above anybody. All of us, we are equal in front of our Creator." Before our Creator, all of us na the same. No need to too much dey carry body. Wetin dey for the life? Even all these rich men wey dem kpai the other day, at the end of the day, wetin happen? No be the same 6 feet na all of us go. Did they go with anything? If you see this life like that, you no go even too dey carry body too much. All right, I go drop Michael Okon for here. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.